Vale, i tambe Valero un biaha mas ta pone sierto porsentahe di su entrada pa sigui sostené organisashon Krus Kòrá. Pa di shete aña konsekutivo Valero ta duna sosten na Krus Kòrá. Den luna di novèmber pa kada liter ku un hende tènk den un stashon di Valero, tres sènt ta bai pa organisashon aki. Ku e programa aki nos a logra pa yuda hopi skolnan duna servisio na stichtingnan, fundashonnan ku no por kubri gastunan ora ku nan ta hasi nan aktividatnan i Rode Kruis ta yuda nan pa motibu ku nos ta wòrdu yuda ku e programa aki. Kimen e ta algu ku ta bai bèk direktamente den nos komunidat. E no ta asina ku Rode Kruis ta usa esaki pa su gastunan operashonal sino e ta bai ègt pa nos por support komunidat, pa nos por support nos boluntarionan den e programanan ku nos tin. Cruz Cora tin hopi gasto envolví den temporadanan mané karnaval. P'esei presidente di Cruz Cora ta sigui kurashá mas kompanianan pa tuma ehèmpel di Valero i asina sostené un organisashon manera esaki ya ku Cruz Cora ta kla pa e komunidat i e sektornan ku mas mester di ayudo sosial aki. Loke nos ta wak ku ta yuda nos masha hopi mes ta e echo ku nos tin un ambulans na nos disposishon pa Krus Kòrá. Ora ku tin aktividatnan grandi ku ta rekerí un ambulans standby, Rode Kruis ta einan, e tin su boluntario ku ta ekipá e ambulans ku por duna e e asistensianan mínimo ku mester durante di evenementonan. Kimen nos ambulans ta un dje ekiponan masha kardinal mes pa nos, pa nos por kubri eventonan grandi kaminda ku nos ta wak ku masa di hendenan ta presentá. I ademas di esei nos tin naturalmente diferente ekiponan ku nos ta spera di no usa nunka, ku ta den momentonan di kalamidat lo bo usa eseinan. Pero e otro ku nos ta invertí hopi sèn aden ta pa nos por mantené nos boluntarionan up to date ku nan konosementu i mantené nan bon ekipá pa ora nan bai den vèlt. Kuerpo di boluntario ta kresiendo hopi mes. Mas ku kuarenta boluntario ta hasi parti di organisashon di Krus Korá. Kada boluntario ta prepará i kapasitá pa brinda e mihó servisio den komunidat. En bèrdat trainingnan ta wòrdu tumá riba diferente sorto di nivel. Nos ta duna trainingnan tantu na e boluntarionan nobo komo na e boluntarionan eksistente pa nos por sigurá ku nos por keda duna mas i mas tipo di servisio. Manera resientemente nos a kuminsá duna e servisio tambe ku nos por entrená lifeguards ku por funshoná banda di beach òf ku por funshoná banda di pool. Tur esakinan ta preparashonnan ku ku Cruz Cora Aruba ta hasi pa nos por duna un servisio na komunidat ku nos ta wak ku otronan no ta duna. Ami ta Noemi Peña, pa Noticia Awenochi. E organisashon Cruz Cora ta gradisí Valero pa e koperashon aki. Den selebrashon di 56 aña di Cruz Cora, nan ta hopi orguyoso di por asistí nos komunidat i asina ofresé un servisio di kalidat.